ke Noga la pen pu hujai district la bang song bong sido la pen itum kisung pik ason si kedu athema kadu gawe kedam kedu pen cenglok ihi sitame pu laki karbiang long pose bang karbiang long tum celang pu pemasin Noga district tunta nitum han kelang pinini mangge ave ajat sitame lo tuwar ghat sitame munang nitum thek long po sitame nitum ningarong par pik lo pinili tum karbiang long asia mate karbiang long aricho sar tuliram rong hang alang le aning ke mi pinajok dang nitum mahutuli mate Noga district la pen hujai district a hoyalong kedu nitum polling center long alang li kewang ji pu nitum han ke pachini la pen lada kadu gawe alang nitum ke klem pon je phan ke chisik pon tang la maksud ke chisik ke thek long pen nitum rong thok si hoi pen sar tuliram rong hang phan nitum akhiru pilo la pen nilitum most welcome lo alang li kewang je phan